Bagus. Senang benar ya Pak denger. Berlomba-lomba sedekah berbuat kebaikan. Fastabiqul khairat namanya. Tahu lu Pi lu, paham gak lu? Tapi caranya kudu baik. Nggak tahu nyambut gitu ya. Tapi caranya kudu baik. Sehingga sedekahnya benar, pahalanya bagus, hubungan tetap rapi. Tahu lu Bang, begitu orang mah. Gitu tuh Pri tuh, pahamin sama lu. Kayak acing. Warga, Dik, pengen lebih banyak duit no. Dia mau bagi-bagi duit buat sedekah katanya. Yang bener lu, Cing. Itu kan banyak, lu apa lu jadi baik. Bang Mako. Kipral, action. Bang Argo, Pri, pengen lagi banyak duit no. Dia mau sedekah. Ah, yang bener lu, Cing. Duit lu udah banyak. Ngapain lu mikir sebaing, hah? Ngerong lu sebaing, ngapain? Itu mah duit emak gua, Bang. Gua mah nggak punya duit. Ada yang gua nih, yang susah. Kata lu. Yang bener lu. Enggak, ngapain lu? Oh, Kaget. Enggak, belum. Ya. Yang pertama kan, yang pertama. Kaget. Lu nanya bukan. Lah, duit lu banyak juga. Lu ngapain lu? Lah, duit lu banyak juga, lu ngapain lu? Lu mau. Hah? Kenapa lu? Cing, si Bang ini mana? Yang enak tuh yang tadi. Ah, lu duit lu banyak juga. Iya. Ngapain lu gitu? Kipral, dari lu. Action. Lalu terus lu mau ngapain? Duit lu kan udah banyak. Lu mau ngerokok si Paing, ha? Mau minta duit sama si Paing gitu. Bang, itu mah duit gua. Kipral, action. Lu mau minta duit sama si Paing gitu? Ngerong-ngerong si Paing. Duit lu kan udah banyak. Bang, itu mah duit emak gua. Gua mah kagak punya duit. Ceng, itu ngomong-ngomong si Paing di mana? Hah? Di pos, Bang. Ah, gua paranin. Lu mau ngapain, Bang? Lah kapan? Kamu rambutnya coklat. Nah, kenapa lu? Ngaul kayak rapper. Nah, itu lu tahu, Pri. Ambil malak lo gitu ya. Paling duit malak lo. Gila ya. Kipral, and action. Pri, itu tadi duit yang buat malam. Pri, itu duit yang tadi buat ngeratin Pak Gustaf. Itu duit pinjaman, Pri. Jotos juga lu. Ah, paling juga duit malak lu mah. Itu kan lu tahu. Lu tahu kan, gua orang susah. Gua betapa susahnya gua, makanya gua mau paranin si Paing. Gua bisa sedekah sama dia, ya nggak? Pantas kan? Ah. Ya nggak? Paing. Udah pulang ya gue. Oke. Nih. Enggak ke belakang. Lagi pada di sini kan. Pak Ing, kasih gua aja Ing sedekah Ing. Gua dari tadi belum makan ini, gua lapar benar. Lu kenapa jadi gembel? Kasian banget. Iya Ing, kasihan benar gue ini hidup. Gua nggak punya apa-apa Ing. Ing, lu jangan sedekah sama si Japri, sama gua Ing. Dia mah enak nggak makan. Gua nih belum makan tuh, liat belum. Bagus nih. Bagus. Orang rontok, orang rontok. Pak Ing, gue ini kreditur sejati. Lu salah kasih si Marco mah. Gue yang lebih berhak, gue yang lebih miskin. Masih mending jajanan Ciki, minum di Aqua, belas, diminum di Aqua, air mineral. Nih gua nih. Pakai plastik, bayangin aja lo. Bohong Ing, tiap hari gue minumnya bukan pakai gelas, gue pakai ini, Ing. Terus minumnya gimana? Terus minumnya gimana? Gua contohin. Nih, gua contohin. Itu mah kayak film Malampir. Kipral. Lu kurang rapet. Lu kurang rapet. Kipral.